Kia ora e te iwi, kei Waitangi mātou i tēnei rā, otirā kia huri ake te aro ki Tauranga Moana, neke atu i te 200 Māori me tauiwi i tae ā-tinana atu ki te pūwaotanga o te rā whakanui i te Tiriti o Waitangi. I te maunga o Mauao a Hinerangi Goodman i te atatū nei. Nā te kapa o Te Ao Tūroa i whakatau te wairua o te rā o Waitangi. Ki tēnei te papanohoanga o ngā mātua tīpuna i ngā rā ki nehe. Just looking around here today is a positive thing more than a negative thing. Um, I actually think there's more Pākehās here than anything. I'm just here to be part of it and seeing that dream or that belief come, come alive for a day at least. Karekau ana he taukumekume i konei, ā, karekau ana he, ā, ko, ko, ko ngā kōrero katoa, he papai katoa, e tiro whakamua ana. Pakari anō ana te tū me te rangongahia o te rangatahi, mā rātou nei e kawe tonu ngā maumaharatanga ki tēnei rā. Me whai whakaaro ake te rangatahi ki te, ki te ako i ēnei, ēnei mea mō te Tiriti, o mātou hītori. To go forward, so it's all about that going forward, but also understanding where we've come from. Ahakoa e whakanuia ana te wairua o te rā o Waitangi, ko te pātai tonu, he aha ai kē e tangi tonu nei ngā iwi whānui o te motu mō te tini atu o ngā kaupapa, otirā ngā take nui e pakanga tonuhia ana. Ehara i te mea kua mutu te pakanga, kua mutu te pakanga, nō reira me mataara tonu. He whakapono anō, mēnā he rongoā mō ngā raru e ngau tonu nei i te iwi, e kore i tua atu i tērā kia whakahōnorehia kei roto nei i te Tiriti o Waitangi. Ko Hinerangi Goodman, mō te Karere.